ສະຫນຸຕິ 1 ដែលថាជំងឺរឺដងបាត់ជាជំងឺសួរពូចដែលទេជំងឺរឺដងបាត់វាមិនមែនជាជំងឺសួរពូចទេដោយសារហេតុថារឺដងបាត់វាបង្កឡើងដោយសារសរសៃវ៉ែនដែលរីបប៉ោធំហើយបង្កើតបានជាជំងឺរឺដងបាត់អស់លោកស្រីមើលរូបនេះវាប៉ោងឡើងឃើញទេណានេះហើយដែលសារប៉ោនៅសរសៃឈាមវ៉ែនហ្នឹងវាអាចឡើងប៉ោងមកចឹងហើយកើតជាជំងឺរឺដងបាត់ ហើយចំណែកដែលសួរពុជវាមិនមែនជាជំងឺសួរពុជទេដោយសារមនុស្សមួយណាក៏មានសរសៃឈាមវ៉ែននឹងដែរនេះអស់លោកស្រីមើលសរសៃឈាមវ៉ែននេះអារសរសៃឈាមវ៉ែនដែលអាចកើតជំងឺរឺដងបាត់ហ្នឹងមនុស្សណាក៏មានដែរសំខាន់ត្រង់ថាតើគាត់ជាអ្នកជំងឺហ្នឹងឬក៏ មនុស្សដែលមានសរសៃឈាមវ៉ែននឹងវាប៉ោងកើតជាជំងឺរឺដងបាត់ឬមិនរឺដងបាត់វាតាក់ទងទៅនឹងអេរីយ៉ាបាត់នឹងចំណែករបបចំណែអាហាររបស់យើងអញ្ចឹងវាមិនមែនជាជំងឺសួរពូជទេព្រោះមនុស្សណាក៏វាមានសរសៃឈាមវ៉ែននឹងដែរគ្រាន់តែវាចេញឬក៏មិនចេញវាហើមវាដែលឡេខេសិនហើមប៉ោងជាជំងឺរឺដងបាត់ហ្នឹងឬក៏វាមិនប៉ោងតែប៉ុណ្ណឹងទេបាទហ្នឹងជាសំណួរបាទ លោកសច្ចត្រាហើយមួយទៀតក៏ថាការព្យាបាលជំងឺរឺដងបាត់ហ្នឹងមានប្រមាណខ្ញុំមិនដឹងថាគ្រូខ្មែរហ្នឹងគេព្យាបាលយ៉ាងម៉េចខ្លះទេប៉ុន្តែខ្ញុំដឹងថាផ្នែកខាងវេជ្ជសាស្ត្រផ្នែកខាងខ្ញុំហ្នឹងគេមិនដឹងមានគេចាក់ថ្នាំឲ្យស្វិតហើយចាក់ថ្នាំឲ្យរលួយហ្នឹងមានវះកាត់មានចងមានបាញ់កាំរស្មីហើយនឹងការព្យាបាល ផ្នែកដែលទំនើបគេហៅថា BPA ក្រោយរយៈកាលប្រមាណថ្ងៃមករឺដងបាត់នឹងវាដាច់ចេញដាច់មកសរសៃវ៉ែនដែលប៉ោងរីនឹងវាត្រូវដាច់បាត់ហើយវាកើតឡើងវិញទេបើវាដាច់សរសៃឈាមវ៉ែននឹងចេញហើយគឺវាឡើងកើតឡើងវិញហើយវាកាត់ក៏ដូចគ្នាដែរគឺគេខ្វៀលវាខ្វៀលឬដងបាត់នឹងទាំងអស់ហើយយកវាចេញមកខាងក្រៅមកអស់សរសៃឈាមវ៉ែននឹងហើយគឺវាឡើងកើតទៀតហើយ BPA ហ្នឹងខ្ញុំមិនដឹងថាភាសាខ្មែរយ៉ាងម៉េចទេប៉ុន្តែភាសាបរទេសគេហៅការព្យាបាលដោយ ไอ้ครูฆ่าหมู่จํานวนខ្ញុំមិនកាច់កំគ្រូខ្មែរទេប៉ុន្តែគ្រូខែគ្រូខ្មែរមួយចំនួនគាត់និយាយថាព្យាបាលដោយផ្នែកវិទ្យាសាស្ត្រគឺអត់ជាដាច់ទេតោះតែឆ្នាំខ្មែរដល់ព្យាបាលដាច់ព្យាបាលឲ្យឆ្នាំខ្មែរវាមិនអាចដាច់ទេ100%មិនអាចដាច់ទេដោយសារព្យាបាលឆ្នាំខ្មែរវាប៉ោងទេឬនៅបាត់វាប៉ោងទេ ព្យាបាលថឹកថ្នាំខ្មែរយូរវារួមស្វត្តមកអញ្ចឹងនេះរួមមកស្វត្តមកអញ្ចឹងវានឹងក្រោយនៅក្នុងថ្ងៃណាមួយដែលតកតងជាមួយនឹងចំណីអាហារតកតងជាមួយនឹងប្រព័ន្ធចំណីអាហាររបស់យើងតកតងជាមួយនឹងកាយការរបស់យើងនឹងដេកដើរឆ្លងអង្គុយនឹងទម្រង់ណាមួយវានឹងប៉ោងឡើងដូចជារដូវខាងដើមមុនអញ្ចឹងលុះត្រូវការព្យាបាលតាមបែបវិទ្យាសាស្ត្រផ្នែកខាង
việc cắt để cả chóng rồi có bị hết vẹt đặt từ sai chiên bằng hai việc cắt là nguyên tế tại sao bị ở từ sai chiên bằng hai dù lắm và hay xung nu lông đã ra chắn ta ta chỉ mới đi đông bắc ấp chế ba vía thừa ao chúng ta pull chim hỏi pull clam mọi ta chỉ ngư a để liệt clam một cái a b c men đại tế được rồi a t xung nu lốp đôi chia thọt sập nhằm thọt bàn thường tế xung tiệt cụ bè clam đại có vậy để theo nóng này để nhầm về mình càng bạc qua sự phải được nghĩa đấy nè còn đây thì học thế để mình thân đã pull hai cái chỉ chữ ngữ a b c và phép làm a b b a b c như thế a b c vì miền rộng và việt bản lo vì miền chmu việt bản lo và phép a vì miền chmu việt và phép b vì miền chmu việt và phép c vì miền chmu việt vì long là biết long biết c biết mình a để sao pull chữ ngữ pull rồi xa dừng chụp ập ọt nơi lửa mũ đời xa tiệt đời xa đưa đồng bạc năng đời xa phao nông viện chênh vì ta được chết phụ chết pull hay ta được chết ngữ lửa thả đồng ABC ạp miền này ngã ốt ạp miền ta được chết ngữ tổng làm của cái ABC thế hay bởi xanh chế cừu quẹt là gọt bởi dô chăng hay gọt khó một nhóm mơ chẳng nhóm kẹp vinh thả viêm hai cái lại thì hay xin lúc hết tí tí mà đại nhóm thuộc chia báo ta ở lớp thì bạc bọt chương lớp đào ôn dọc tới chia báo này nè ôn chia báo làm khai được mỗi chia báo thằng này bài về chia sạch và xem chia ôn chia báo làm khai à nắng nhau mình sẽ đàn đại để vận đại này sang về giải sát bờ sân thì ôn chia ba đòi cái hai cái xa về giải sát cái hai neurosis cái chảo ở lùi à chảo ở lùi nó bờ sân chỉ cụ bé admin là nam admin là squat là anatomy tùm rung anatomy là bọc sạch cút nông thế cứ à chặt bộ hạ nam nó chặt tới về thôi ở lùi hay ở lùi nó để sát nam nó mà đòn hết vì ở lối để xa à phụ hà à đứa đông bác nó về lối hói vì nê cổ hói nâng hói à mê rốt nó nâng phun xoay nâng cổ lạnh cụt nâng vì xí bật thèm tiền vì á thói ọ á thói ọ sbay cụt dương nâng à sbay cụt dương nâng vì á xí ọ sbay cụt dương nâng hói vía ạp miên elastic thòm ạ cụt bao dương vì đôi chìa đông tay bao dương chẳng sạch vì tồn tồn vì mình biến được đôi mắt của vì sạch vì tồn tồn chẳng đại hay vì ai elastic bạn bạn ấy thay vì ví chưa luôn bạn lấy mũ thống của ai chanh bán lấy mũ tốt của ai chanh bán vì static của viên rôi máu anh đang vì ai chơi luôn cái biến của ai chanh bán còn thà cái biến vì dương tạ tông chỉ muốn cả phần và anh đang bị chôm chỉ muốn cả cả chỉ muốn được đôi ngày elastic hay à dương osbay nhá nè đại sao chắc khả năng được hết nên cái gì nên miên thì bị thi mũi những cái đặt từ sai hết đặt bài elastic bọc ăn đó nông bán ăn đi để đặt hoặc cho anh thấy vì thua elastic nhưng mà bán của bà hoạt triển ôn ai thế trong chủ mũi nên ao group bé kia phải đặt xa dịch mấy lần vĩnh từ về bàn táo về màu thì mùi hạt ấy và sân dịp ôn group máy nhưng mình sẽ đăng đấy group mà em đăng đặc biệt gì vào là biệt rằng mà rằng mà thế phần này nay thang vị sát ôn ai châu từ năm khi em ở si xoay vô chuẩn bị được đồng bạc là bọc dòng bán hay ai từ xây xua thém ta ôn chia do mà nói ôn từ chia ba đặc biệt chia vị trí sát tập thể ná chặn này rồi gì được gọi bà tái và hết thì chặn này rồi gì bà xin chỉ cho được gọi cao cái cách cú bẹt cái chuyện cứ kê đi là tôi bị chết bọt kê mình ai cắt off là bẹt sạch cút nó ai off elastic cứ thời của bạn bọt chuyện này pê pha chặt này rồi gì nó nhầm thợ lọc chuông này chỉ người đẹp kia bị trôn máu cứ đạch là hốt đó đạch sạch đống mặc sơ phiên thờ đó à sạch đống nơi khả trao bọt
nơi rầm vùng nó là sẽ đông rầm vùng bọc cuốn đó cái hai mặt sao xuyên thời chỉ một chia phía xa hay chỉ một chia cái này về chia xa mặt sao xuyên thời nó ai đặt hay là nó về chia complication môi để thua ở dương của bạn ngày khỏi tới bọt trường máu liền mục y máu ắt miễn sẽ tục đi y máu là hồn liền mục nhưng tôi lập chụp trái với kẻ trong chỉ một nhân cụ vẹt chỉ sẽ cụ vẹt đôi chỉ còn chạy chạy tỏ như chạy chạy ấy chẳng hạn hay còn ở trên điện là tôi mới cho bạn lọt thì chắc còn chắc đại chẳng này đại mà sơ xuyên thơ nó rất có đại sẽ bay trong trái về cứ chia complication bỏ nè chỉ người đại cứ phải bị bạn hay khỏi cứ thôn thọ và bạn này thế và hay sự nu ôn say mẹ cả là vắng nhóm chia ba cho người được bác pi đòn hai mà đón đồng bốn cụ mày có thai chia đạch rồi bàn phì nắm miền tiền nhóm từ chuộc cụ bè đòn thì lấy bàn và mùi nắm hai thì lấy miền tiền mấy chia ba mình ổn chân cụ bè tàng cụ máy sắp tay thì mẹ tha ở độc quỳnh thì lấy mà đấy có miền tiền được cụ sẽ đọc vô thế và hai chị ôn nó chỉ sạch chú tôi có lại kia những cái trong bàn lùi cho đó cái chuyện là thà chia đạch ạc cạp lần bình chẳng ấy nắp và tài tam thò mà đá cừu khám mẹ cừu khám mẹ rưu cổ bếp bà xanh chị bếp ở đây là nàm tục mì dạy bàn tâm tư kẹt trong chùa mùi nâng về trời sạc nắng nị hôn mơ rưu khẳng điện rưu khẳng điện nhé và vì miền bay mẹ nế anh ấy được bạc hàng nóng miền bảy hay về to mà hàng cái nó miền bảy điện miền bảy hàng nóng bảy hàng cái và mà này và mùi được đâu bạn nếu bảy tiết kỳ hai sịch khăn bảo vệ sịch khăn bảo vệ trên cái đá này anh sẽ lo cho nó nhỉ nhưng rồi đông bạc cũng buồn nơi nóng cút bao nhiêu mà nét miền rồi đông bạc cũng buồn cái này lúc ta đã ôn chênh mong chạy lúc ta đã ôn chênh mong chạy chênh mong chẳng ta chia ba để bị ế thôi đằng đón ở hải chóng cổ ở đáy vẹt cắt cổ ở đáy tay ở chặt nê gâu gì nâng ảo bộ phê nâng khi tráng cứ đạch chạch đống mà rưu cỏ đạch spike nâng elastic nâng đạch tràn là hốt tàu miên complication của bạn ấy khỏi anh à hay cừu không ai ở này chăm tha cừu không ai đại của vô tha chia ba chia ở đại ở đại thì bên này thì cùng muốn cái lãi ta còn vô ban của bạn cái lãi cú đồ này nhưng vô ban của bạn dạng sáng vô ban pi cái lãi cho bạn này thông ra chỉ người đưa đồng bạn mà nó còn nét mình ai tranh mau liên tranh thằng họ rồi hốt tên này thì đưa nó một cái tròn và cái tròn là hốt đôi bị tranh mau liên mà thằng họ thằng tròn là sao chẳng tại khi cháu bị chênh màu tầm một cọp được bị cọp còn chắc tập chia bao bị cọp nâng hái liệp năm mai nâng bị cọp nâng hái bị rùm sọt tới vĩnh còn thả chỉ cho nơi cũng bờ cọp tiền màu à màu ngay khỏi nâng màu tiền lúc ta tập ôn từ tại xuống rương được biết robot cho mẹ hả nhầm cọp chuột à chụp à mình phép nó bị chụp bốn có thà lục rưu nơi sọc nhóm mặt này ạc miền sổ bố chụp sọc lục rưu hệ của sổ bố ôn đăng thà hệ đấy tìm mối chạy trong mùi lục bộ chụp này hà lục bộ chụp này hà nó cứ sống khăn bằng thế ca hộp chùm này là ham để ăn miếng sao là chết phải bơ cướp cuốn ăn miếng sao là chết say á cướp cuốn và bạn bọt chứ hay hộp sạch tràn thật ra hộp sạch chừng lưỡi thoát rất là rít chừng môi nhưng chừng lưỡi đâu mà thằng nào nét chừng lưỡi đại sầm bồ đại lên mũi điên rít muốn chừng lưỡi lên mũi điên thông thông nữa ấy anh nắng ấy cứ chia bị xong cho vui những cái chuyện đời đồng bào.
hay hồi nãy chụp ngó phía dưới thì người đưa một bát chia vào một đòn hai đòn tiền cứ bên miền bài hào liền là ngày phẩm buôn nơi con ông cút bọ hồi nãy phẩm buôn cả lại để cả người đưa một bát giang cầm xoáy cầu ai nơi mũi nơi pí ai nơi miền ngày khỏi tiền lô ta đã ôn ta đã bộ chuyện này ha bạn cũng đoán hay cầm cuối chạy cầm một đường cuối chó cầm ai liền một cái điên là bọn chúng này hai cục con hai cầm cho dú cầm mong cùi dú phế hay cầm hoài liền mũ kriến thời ta xuống bạc chứng à nắng cắt bằng thoi như ta chứng người đông bạc trả nhận đẹp dù lấy bà hay xin ngô trong cái đó cứ mẹ chẳng thòn nhóm chúc lẽ chiếm rộng hồn ta nhóm cắt chứng người đông bạc bật mềm tê lục rù chúc chúc máu thật chiêm là hồn át đăng đề lúc ra tòa này anh chô máu cả lại lúc rú rư cò ôn chô anh chơi từ mình tìm bếp cơ rút mình tìm bếp thằng ạ thân ạ mình tìm bếp thân ạ chết được bao giờ thằng ạ miền miền cả lại để vì cơ rút chia vào chừng lý này khang để đồn bạc thằng miền hồi nãy tới cả áo cứ bê thọt tới phía nịch xa lần bình ta vì chi chúng người đồ bát rư con mình mẹ các lẽ chiêm nơi tạm bát hồ chiêm tạm bát nâng thì cho anh cứ bê mua chúng nó này dương mình đăng cứ bê đã đăng bát ra chiêm cho bạn nói cứ không mẹ áo thì chiêm tạm rôn cụ nâng hơi có thả rư đồ bát à ăn chẳng thể khám mùi chừng như thế chiêm nâng cửa sao nâng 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 bát là bao nhiêu nâng ấy miền chừng như trả là mệt tới đi đồng bạc một tí chừng như anaphysio chừng như là hai sạch cùn anaphysio là thế nhá đông sạch cả xin mà đông sạch để đông nâng của cùn nâng ấy hay nâng chừng như đồng bạc hay đông sạch nơi lơ nâng tiết nơi lơ đồng bạc xích mồi nữa nơi trong đồng bằng xịt môi khang cao đồng bằng xịt môi bằng tịch nữa thì hai đồng tên lại nữa thì chẳng từ nơi đồng bằng nâng ảnh nữa đồng sạch nữa lại nữa thì chẳng cụ thật ảnh nó cứ chiếm được nè lúc ta ta ôn chơi từ vẹt từ mình tìm vẹt ai khó xu nhóm của bạn chụp nơi tìm vẹt của bạn mà các bình nhận bọc nhóm của bạn nhưng bình chụp để ảnh kết lối thế ảnh nó dường ảnh đang thả tái vì chỉ chúng người đồng bắt được con mình này vì chia đồng sách, vì chia cao là hai sách cút, chia bạc rừng cút, rồi cùng mùi chia miền bài nhà hà, ế xì. Cao này chăm tha bà xanh chỉ dừng chút chiêm khám ai được. Chiêm khám ai kia trở nên mềm thì cũng cao là hai sách đang sạch, thật sạch chiêm nơi rừng cút nó kia trở nên cứ chiêm cả hòm, bởi dừng bọt chiêm nó bị thuyệt, chiêm chu mà cả hòm. Tại bà xanh chỉ khám ai mà hơi thì tiệt tự chênh cả hòm mà nó kia trở nên. Cứ chạy trong chiều mùi những digestive hàng lời cứ chạy trong khi có vẻ phổ biến tốt phổ biến thông thường vì ai thươi cái này nằm mùi ai thua ai miền emo là gì miền hồi xuyên nóng chanh màu nhắn vì ai chạy lòng cạnh dù bạn tìm về đây chỉ bỏ không ai vì ai chạy trong chiều mùi những chụp chiều mùi những ha chụp chiều mùi những chụp chiều mùi những hồ sơ mạnh em xem xem kiếp bạn biết tầm mòm chanh nó hàng cả nhưng chẳng á và khi mình có màn nhìn tìm những cái sự nghiệp bằng học xin lỗi chúng nói bỏ bỏ hôn của màn nhẹ này hãy hãy chăm lời sau và màn tiếp chăm khi mình bỏ học lời cái hãy khi mình bỏ học tạm hết ai like hết bỏ khi mình ăn là bị xoay vô cho người rưu đường bàn đường thẳng áp và xin chị khi mình check khi mình sẽ lời chung trên kiếm và tại bởi khi mình check khi mình sẽ lời chung bằng tỏa tiếp đang bị ai bỏ hôn vô đăng làm phí cho người rưu đường bàn đường ở bàn xa. Chuyện nghiệp liền.